بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, яцал, хӀурматиял бусурбаби, Аллагьас баракат лъеги нужеда, нужер хъизан-лъималазда, Аллагь къварилъиялдаса цӀуна хутӀаги. Хабарал лъикӀал рагӀиги, рагӀараб бун бихьарал хӀехьезе сабру кьеги. Аллагь разилъаги гьаб мажлисалда гӀахьаллъаразе, гьазе цинги квералалъун букӀаниги, гӀарцудалъун букӀаниги, кӀалалъун букӀаниги квербакъаразе. Цинги дов МухӀаммад Расулица бицин ишха нилъее гъов, диналъе квербакъулев чиясе, досие магӀишаталъулаб кумек гьабурав чиясде, цинги дов сабаблъун кьолин дуе ризкъи абун бугила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цоги хӀадисалда буго гъоб, «فهو أعبد منك» абунгиха. Ай, дов диналъе квербакъулев чиясдасаги цӀикӀкӀун гӀибадат бугев вугила досие кумек гьабулев, магӀишаталъул кумек гьабулев чи мун абун бугила аварагас досие квербакъулев чиясдаха. Щай, досие квербакъулеб букӀинчӀени, ав магӀишат гьабизе вахъин кколаанлъидалха. Цинги ав гъолде регӀизе тарав чи дов вуго, ас гьабураб гӀибадаталъул, лъикӀаб гӀамалалъул, дагӀваталъул, диналъе гьабураб кумекалъул кири полностью досие бачӀуна. Асиеги камичӀого. Аллагьас къабул гьабегиха, киназулго бищун хӀажат бакӀалдаги батагиха. Хадубги гьал нилъ жанирги моцӀал, хирияб моцӀал ругелъул, Аллагьас хӀурматалда, адабалда тӀоритӀизе хъван ратагиха Ражаб, ШагӀбан, Рамазан гьал моцӀал. Аллагьас эбелалъ гьарура гӀадин мунагьалдаса рацӀцӀадги гьареги. Цинги гьал хириял заманал рукӀуна Аллагьасул хасса рахӀмат гурхӀел биччалел заманал. Гьал сардаз, гьал хириял сардаз рогьинегӀан Аллагь дуниялалъул зобалдеги рещтӀун. Ай, Аллагьасе къаркъалаги, черхги, заманги, маканги букӀунароха рещтӀиналъул магӀна. Аллагьасул гурхӀел рахӀмат нилъеде гӀагарлъи буха. Яги Аллагьасул малаикзаби рещтӀунин абураб буго. Аллагь ахӀулев вукӀунила: «Ле, дир лагъзал, нужер цониги дида жо гьаризе бокьарав чи гьечӀищ, дица гьарараб жо кьезе букӀине? Тавбу гьабулев чи гьечӀищ, дица тавбу къабул гьабизе букӀине? Мунагьал чуриян гьарулев чи гьечӀищ, дица гьесул мунагьал чуризе букӀине? ГурхӀа жиндаян гьарулев чи гьечӀищ, дун гурхӀизе вукӀине?» Амун Аллагь рогьинегӀан ахӀделев вукӀунила нилъеде. Аллагьас нилъее хӀажатаб жо Аллагьасда гьарулелъунги, гьарараб жо Аллагьас кьолелъунги гьарегиха. Хадубги аб конкурсалдаса мурад дов ГьитӀна МухӀаммадица бициндалха, долдасанги мурад бицин дица. Какалдасанго мурад, цинги доб буго нилъ цоцазда гьоркьор лъикӀ рукӀин. Нилъер тӀабигӀат-гӀамал берцинлъи, хӀуснул хулукъ. Цинги жиназул, инсазул гӀадинай гӀибадат, гӀамал бугев чи ватаниги, къаси сардал рогьун, къад кӀалал ккун гӀибадат гьабулев ватаниги, нилъ цоцазда гьоркьор ракӀалхун, барщун, рикьун, цоцазда чӀухӀун ругебгӀан заманаялъ, нилъее щибниги гьеб гьабураб диналъул, шаригӀаталъул, тӀарикъаталъул расги пайда букӀунеб гьечӀо. Доб бугила нилъее, нилъер дол тӀабигӀатал къачӀазе бихьизабураб лечение гӀадин жо. Тухтурзабазулги тухтур, БетӀергьан Аллагьас нилъер унтабазе бихьизабураб дарман. Цинги гъоб буго гъов цеве лъица бицарали бицараб, бакълъухъа имамас бицанилан ккола дов, дов какалъ. Постоянно аварагасда хадув, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, как базе вачӀунев чи вукӀун вугила, цеве батаращинаб квеша гӀамалги гьабулев. Гъодин аварагасе рехседал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абун бугила: «ستنهاه صلاته عن الفحشاء», абунха. Цинги гьесул гьеб балеб какалъ гьев нахъчӀвазе вуго гьесул къабихӀа пиша гӀамалалсан. Цо заманалсан гъос гъол квеша гӀамалги танила, гъол лъикӀалдеги вуссанила. Гьагъаб какалъ, шаригӀаталъул гӀамалаз, тӀарикъаталъул вирдаз нилъ нахъчӀвазе ккола шаргӀалда бегьулареб жоялдаса. НахъчӀвали гьечӀунани, гъолдалъун нилъее бичӀчӀизе ккола: «Вагь, дир какалда гьоркьоб мукъсанлъи буго гури». БукӀинчӀеяни дица камилго балеб букӀарани, цинги какалъ, хадусеб какалде мунагь гьабизе виччаларо. Камилго бараб какалъ хадусеб как базегӀан чиясухъа мунагь ккезе биччаларо. Цинги хадубги доб бакълъухъа кӀудияб къуддиса сирругьу вачӀун вуго, доб имам Гъазалиясул ИхӀяалда абураб тӀехьги босун, тӀехьазул Китабу ссала, какалъул хӀакъалъулъ бицунеб бакӀ бугеб тӀехьги босун, доб бакълъухъа вукӀарав гӀалимчи, гӀилмуялда гӀамал рекъарав гӀалимчиян СагӀид Афандияс назмуялда гъорлъ рехсарав чи вуго Мусал МухӀаммад. Досухъе вачӀун вуго Мусал МухӀаммадин, жиндие гьаб имам Гъазалиясул ИхӀяалда абураб тӀехьалдасан, Китабу ссала, какалъул хӀакъалъулъ бицунеб бакӀалдасан дарс лъе абун, доб какил дарс лъезе. Дос абун бугила асда, бакълъухъа кӀудиясда, Мусал МухӀаммадица: «Я гъарин МухӀаммад, дудасанги мухӀканго как балев чи Дагъистаналдаги ватиларин, дуе гьаб гӀайги щибизе», – абун бугила гъос. Гьел гьедин, цинги бичӀчӀулел чагӀаца гьединан кӀвар кьолеб жо буго гьеб какха. Цинги дов Абу Давуд абурав хӀадисазул имам вуго, дос данде гьабун буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадисазул 500 000 хӀадис. Полмиллиона, 500 000 хӀадис. Гъоздасан цо бищун кӀвар бугеб гӀадинал хъван, 5000 хӀадисги хъван тӀехь гьабун буго гъосул. Сунану Абу Давуд абун цӀар бугел. Цинги гьес абулеб буго, гьеб тӀехьалда жанир ругел киналго гьел хӀадисаздасан ункъго хӀадисалда гӀамал гьабунани, чиясе хвасарлъиялъе гӀолила. Гьеб ункъабго хӀадисги бугила гьал: «Иннамал аъмалу бинниятти», тӀоцебесеб хӀадис. Чиясул гӀамалалъул хал гьаби, къабуллъи къабуллъунгутӀи хал гьабула досул нияталдалъун. КигӀан лъикӀаб, кигӀан хирияб, кигӀан Аллагьасда аскӀоб беццараб диналъул гӀамал дуца гьабуниги, как, кӀал, садакъа-хайрат, цинги закат-сахӀ, хӀаж-гӀумра, бокьараб диналъул гӀамал букӀаха. Гьагъаб гӀамал къабуллъи къабуллъунгутӀи, гьагъаб гӀамалалъул лъикӀлъи-квешлъи, мукъсанлъи-камиллъи хал гьабула, гьагъаб гӀамал гьабулев чиясул нияталъухъ балагьун. Гъос ният чорокаб бугони, гъосул диналъул гӀамал цинги дуниялалъул гӀамалалде сверула. Гъоб гӀамалалъухъ гъосие кирицин хъваларо, гӀакъубацин кьола гъосе. Диналъул лъикӀаб гӀамалалдалъун. Гьединго гъоб гӀамалалъун чӀухӀаниги, гъосул гӀамалги къабул гьабуларо, гъолъухъ кириги кьоларо, гӀазаб кьола гъосе. Цинги кӀиабилеб, гьединлъидал нилъеца ният бацӀцӀад гьабизе ккола. Ниятин абулеб жо, дица ният гьабуна Аллагьасе гӀоло как базейилан абулеб жоялда цӀар гуро ният. Яги дица ният гьабуна Аллагьасе гӀоло садакъа кьезе, закат бахъизе, хӀежалде ине, гьеб кӀалзул рагӀи гуро ният. Ният буго дур рекӀел гъварилъуда бугеб сирру, балъголъи. Нилъ цо лъикӀ ургъанани гурого, нилъеда кинаб ният бугебцин лъалареб. Дуца гьабун лъугьун жо букӀунаро ният, гьабичӀониги дуда жаниб бугеб рацӀцӀалъиялдасан бачӀун жо букӀуна ният. Дуца кигӀан Аллагьасе гӀолойила кӀалалъ абунаниги, дур жаниб батӀинияб мурад батӀияб бугонани, гӀадамазда берцин вихьизениги, рихьдайниги, цо баракат щвезениги, балагьаса цӀунизениги, доб ният чуруклъула. Гьединлъидал гӀадамазда цебе рагьун бихьулеб гӀамал гьабулев чиясулги ният Аллагьасе гӀоло букӀине бегьула гъаб гӀамал, лъиданиги бихьулареб бакӀалда балъго, радакьа тӀаде вахъун кӀиго ракагӀат балев чиясулги букӀине бегьула рихьдае абураб ният. Щиб рихьдае ният досул букӀунеб абунани, досда ракӀалде кканани, дун гьадин радакье вахъунев чи вукӀин гӀадамазда лъалеанищ? Дица чирахъ бакулеб букӀин, туалеталде унев вукӀин бихьулебанищ? Гъоб кканани гъоб ккола ширкул хафи, балъгояб ширк, бищун балъгояб рия. Гьелъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рия бугила датава балъгояб жо, бецӀаб сардида жани, цӀва ккараб кьуруялда тӀасан билълъанхъулеб цӀунцӀрадул хӀатӀил сас рагӀулищила нужеда? ГьедигӀанги балъгояб жо бугила рия. Аллагьас гьелдаса цӀунаги. КӀиабилеб дов асхӀабас абулеб буго аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Мин хӀусни исламил маръи таркугьу ма ла ягӀнигьи». Чиясул бусурманлъиялъул берцинлъиялдасан ккола, ай бищун берцинаб камилаб бусурманлъи ккола чиясул, تركه ما لا يعنيه. ЖинтӀе кколареб, жиндир ургъел гьечӀеб, жиндир кӀвар гьечӀеб жо жибго тей. Жакъа заман буго, чияс цинги жинтӀе кколаребщинаб жоялъул кӀвар гьаби сабаблъун, жинтӀе кколебщинаб жо гъоркьа хутӀараб. Гъолъул къагӀидаги гъоб букӀуна. Кколареб жоялъул ургъел гьабунани, кколеб жоялъ гъос ургъел гьабуларо. Цинги цо пуланав чиясде ГӀабдулгъафурил МухӀаммадица абулаан, цинги тохтур вукӀана гъов, тохтурлъи хутӀизегӀан дос гьабулареб жо гьечӀин абун. Тохтурас. Ай, цинги кколареб щинаб жоялъул ургъел гьабулеб бугеб мехалъ, довги гьабулеб бугеб мехалъ, гьаб кколеб жо асул гъоркьа хутӀиларищха? Цинги гьелъ, цинги жакъа нилъеца хӀисаб гьабе, Америкалдаса байбихьун, цинги Россиялдаса байбихьун, цинги Дагъистаналде щун, политикаялъулниги, цинги диналъул церехъабаца гьабулеб хӀалтӀиялъулниги, гьаб бицун, доб бицун, нилъер рокъоб жаниб бугеб жоги бихьичӀого, гӀадамазул гӀайибал рицунел рукӀун нилъ, обсудить гьавулел рукӀун нилъ. Гъоб лъикӀаб жо гьечӀо. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндица ургъел гьабизе кколареб жо жибго те. Гьеб жо буго ислам диналъул, бусурманчиясул исламалъул берцинлъи. Лъабабилебги, аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абунила, жиндие бокьулеб жо диналъул вацасе бокьизегӀан, жиндиего бокьулареб рехунеб жо диналъул вацасе рехинегӀан, чиясул иман камиллъуларилан. Бакълъухъ цо диналъул вацасул оц гъоркьибе рехун магӀардаса капурго хвараб мехалъ, бакълъухъа кӀудиясул эмен СагӀаду-хӀажи, къуддиса сирругьума, гьес абун буго, жиндица пикри гьабулеб букӀанин, гьадав диналъул вацасул оц гъоркьибе рехун, магӀардаса гъоркьибе рехун капурго хведал, дирго оц капурго хвараб гӀадин захӀмалъизехъин бугищ дие? Пикри гьабидал захӀмалъизехъин батичӀин. Диего зарал ккара гӀадин, диего къварилъи ккара гӀадин, диналъул вацасе къварилъи ккара мехалъ, дие захӀмалъулеб батичӀин. Гьеб мехалъин жив жиндирго иманалда хӀинкъанин. Ай, гьаб гурого, иманги гьечӀого, гьаб гурого диего бокьулеб жо диналъул вацасеги бокьичӀого, гьаб гурого диего рихунеб бокьулареб жо диналъул вацасеги рихинчӀого, гьадинаб загӀипаб иманго хванани, иманалда рухӀ бахъиялда битӀунго ккеладай, къосундай хвела абун жив жиндир иманалда хӀинкъанин. ГьедигӀан значение кӀудияб жо буго, цинги диналъул вацасул ургъел гьаби. Нилъее бокьулеб жо чияе бокьи, нилъее бокьулареб досие рихин. Доб рихине биччаларо хӀусудалъ. Диналъул вацасдехун рекӀел хъублъиялъ. Ункъабилебги аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дос абураб: «الحلال بين والحرام بين». ХӀалалаб жоги лъалеб, баянаб, бихьулеб, лъалеб жо буго. Масала, чед кваназе, лъим гьекъезе хӀалалаб букӀин лъаларищха? ХӀарамаб жоги бихьулеб, баянаб, лъалеб жо буго. ГӀаракъи гьекъезе хӀарам, хъахӀбалъи хӀарам, цинги бикъизе хӀарам, нилъеда лъалелъулха. «وبينهما شبهات». Гьаб хӀалал, баянго лъалеб хӀалалалдаги, баянго лъалеб хӀарамалдаги гьоркьор руго хӀарамаб лъалареб, хӀалалаб лъалареб, щаклъи бугел жал. Щив чи вугониги, гьаб жо хӀарамабдай буго, хӀалалабдай буго абун щаклъун, гьеб щаклъараб жо цощинаб хӀарамаб батани щиб гьабилеб абун тун, гьев чияс жиндирго дин цӀунана, гьев чияс жиндиего цӀодорлъиги гьабуна, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги Аллагьас, цинги хӀарамаб жоялдаса гуребги, хӀарамаб букӀинилан щаклъи бугеб жоялдаса къолнухалъ рикӀкӀалъизе Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги. Цинги Аллагьас гьанир гьаб конкурсалъе тадбир гьабурав ГьитӀна МухӀаммад гъоркь вукӀарав имам гьасдаса байбихьун, ахирисел дибирзабазде щвезегӀанги, цинги гьалъе организаторазеги Аллагьасул рахъалдасан камилаб ажруги кьеги, дуниял ахираталда рохунги тайги. Цинги гьанир гьоркьор гӀахьаллъарал нужееги, гьанир рачӀинчӀеги киназеги баркала, Аллагь разилъаги. Цинги нужедаги бищун хӀажатаб бакӀалда батулеблъунги гьабегиха. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.